lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Winston. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan a Winston. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Jakmat bagbagkatan ti bukod ko atugaw. Ngem nasing petak a tao. Agisam-isam maklaang gapo tama nagbabainak. Daytoy pa'y siguro ti maysa a makagapo no apay analakayanak a baro. Aging nga adimteng ti babae a nakariknaak iti ayat. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Anya ngay ti planog ita, Winston, anak ko. Agsubli ka pa'y kadeja abroad. Pampanunutek pa'y nga rod, nanang. Napaadal mo matandag iti dua akakabsat mo. Awanan ti panunutam. Oras mo't siguro tapno asikaswamon ti bagay anak ko. Ah? Anya ti kaya ti asawan, nanang? Dandan ni 40 ti tawen mo. Apay no mga asawa ka matanak ko. Asikaswam matan ti panangasawam. Ha? Ninanang met. Alangan matapilitik ti mga asawa. Kat awan met nga rod ti asawa. Ay kamangkita ka iti mabalin mo nga arman anak ko. Apay awan aya. Awan met nga rod ti makita apakarik na iti ayat, nanang. Saan sapay ang nagpakita ti ited ti apo apara kanyak? Ah. Ay kakaanon tupay ngay anak ko. Mapanan ti tawan mo. Ah, ay ka dumteng tulat ta siguro, ananang. Ang, no talagang awan, ay kat aklonin tayon ati panagbaak ko. Awan. Sige, tayo bagak kininanang ading ko. Bye. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, anak ko? Ni Rowena, nanang. Imbagam ko taagawid damo dito'y balay. Saan da makaawid? Tada trabaho na, nanang. Ay, manipod na ki asawa ti kabsat mo. Manon nga agawid dito'y balay. Ay, kit talaga akastaan, nanang. Ijay mo't nga roden lugar da bayaw Raymond dayan ti trabaho na. Kan may sa? Adayo ti lugar da dito'y ayan tayo. Ay, huwan matkit di Ay, anya nga itimbagan ni Rowena. Apay nga imawag kang ka. Kasangay ka no ni Lance Inton bigat. Agaw awis, mate. Kaya tiyo, tamapan tayo, nanang? Si kalatan ti mapan, anak ko. No iti da ito'y akinabakit ko. Hay na, jakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Ang mga numaulawak ka dyan mo lang ma-enjoy ti agpasyar. Sa bagay, narigat mat nga agpaiso, napilitan nyo tagbiyahe. Nala, siyaklat nga roden ti mapan, tapno awan may ipagbagat ikabsat ko. Una, idaanon mong tulatan ti panang kablaaw ko iti apo ko, anak ko. Tulungan ka natin. Ay, sige man nga rod, manong. Kat agyaman na. Awan na nyaman na ading. Sa dino aban dati kaya't mo pagtugawan. Uray itilatan pinakalikod, manong. Sige, ang awan samot tan bakante ijay. No kayat mo. Agkatugawtan. Ha? O sige, manong. Isunsamot laangan nga agpaiso ti ayan ti bakante atugaw. O sige, agtugaw ka nga roden. Tay kabil ko tibag mo dito nga to. Sige, manong. Kat agyaman nakmanan. Damag ko nga dagaya man sabsabo nga Winston. Ha?
Asino mat nga iti nakadamagan nyo iti day tananang? Ay na, naglapayag ti daga anak ko. Asino nga'y matinagasat abalasang asabsabo nga manak ko. Tagtagari ka din, nanang. Ibagak to, inton aklonen na kon. Ti ka di balasang anam-amaw, idinapan ka ijaayan daading mo arwena. Ay, sus! Talaga chismosa day akabsat ko ah. Awang matinagas na anak ko. Naistorya na laeng mate. Ang lalaing ti agaram. Iti kasta, hadan tumatan manugang kau. Imbagla ang akad-kadwak tuma dito'y balay no kasjay amapan kayo ang trabaho. Ni nanang nga talaga. Ay sos, di kag kapoy-kapoy anak ko. Lumakay kan kunak manan. Masapul ang mga asawa kapitan. Iti kasta, maaw-awer ko pa'y mat. Adag iti agbalin nga apukukan ka. At ako makidawakan ka, Winston. Anya day ta, Joyce? Tulungan na ko, ma. Anya a klase at tulong ti kasapulam? 2 bulan nga minan adyak nakabayad dito'y boarding house ko. Kinapudno na. Papapanawan da kon dito eh. Jakmat nga minan nakabirok iti trabaho. Manipod nalpas ti kontratak iti sigod ang nagtrabaho. No kayat mo, di sumurot ka ni balay. Ijay kan ngagnaed. Ha? Saan nga taan nakababain kadagiti dadakkel mo? Saan? Di ka madanagan ta na singpet dagiti dadakkel ko. Ay na, agyaman ako na Winston. Ad-ad namanin nga ay ayatan ka. Awan anyaman na Joyce. Pagrebengak timang tulong kan ka. Gaputan nobya kakit nga rod. Nanang, tatang, iso ni Joyce. Tinobyak. Agmano ak nana. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang kaw. Agmano ak tata. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ay, si kagayam ti kanayon nga istoryahan ti anak may. Pudnaw ti kuna ni tata ang balasang kaw. Sangkay dayaw na ti kinapintas mo. Banag a pudnaw mate. Agyaman ak nana. Saan lang ang napintas ni Joyce nanang? Nasingpet pa'y. Kang ronani ti amin, na a babae. Ay kat nagasat ka ang arog no kasta, anak ka. Launay tatang. Nay. Apay nga aggal-gal-gal ka ba't balasang kaw. Adama washing machine. Isu ti aramadam, tapno saan ka marigatan nga aggal-gal. Saan na nana? Basit lang matoy laba Mabiit lang daytoy. Wanagam ka babain kan kabalasang kaw. Si kamat ti aglablaba ka dagiti kawas may. Awan rumbang apagdanagan nyo, nana. Syakit ti ati agbain kada kayo. Ngamin, papakpakanak lang ang dito'y balayo. Ay na, awan rumbang apagbain ang balasang ko. Saan ko maakasta ti panunutam? Ngamin, nobya na ka ti anak may. Iso nga ibilang da kamatan kas anak may. Banag apagyamyamanak matunay, nana. Awan pa'y urnong mo aya, Winston, anak ka. Ay ko, ang damit basitan at tatang. Apay ka di? Anya nga'y ti plano yo kan ni Joyce. Agkasar kayo tanay. Agdandan na kayo matin. Kurang pa'y nga minti urnong ko tatang. Saan pa'y nga umdas dayay apagkasarmi? Ay na, saan mat amasapol nga ing grande ti kasaryaw. Uray jay simple lang ngamin tinapatag, agsimpa kayaw. Awan matikit di Ay, amumatan dagiti kakaroba tayaw. Nagatayl dagiti dilad Basit labanag ang makita Ket ikandan adagos iti kaipapanan. Wen nga rod Isu ano siyak lang ti masuraw.
Nasaysaya at no agkasar kayo. Uray simple lang akalay sa anak ko. Sige, takasaritak to ni Joyce, may papaniti day taabanan, tatang. Nasapan sa unay ti kunam apa nagkasarta, Winston. Ha? Ne, apay? Saan ka pa'y kadi nakasagana ang makiasawa, Joyce? Saan mat nga iti kasta? No ti pan nakiasawa, ready akon. Ngamno day ta kasar-kasar. Uray saan sapay laang. Ha? Ne, apay ngay man? Basta, aguray pa'y kumati kasar. Makauray mat day ta, saan ka di? Wen ngam ka sa nun no agsikog ka. Kut, agsikugak latan Awan mat parikot iti day ta. Ngamin, amok mat adinak panawan. Saan ka di? Katuan anya ngay aga po apanawan ka. Saan to apulos ang mapasamak day ta, Joyce? Ngamin, ay ayaten ka unay-unay. Nadlaw ko rin magsak ni Winston. Manipod dimtang ni Joyce itibiyag na. Pudno day talakay. Nadlaw kumutlaang day ta. Inspirado pa ya. Nagsapang agaw-awid manipod iti trabaho na. Salang aday ta. Dangdani minalampay nga napasarabo na iti asawa na. Wan nga raw. Nadungumat ni Winston Kasla nasingpat mat ngamin nga agpaiso ni Joyce, bakit? Ay, wan. Siyak amis mo ti makapanagnak iti day talakay. Talaga na singpat ni Joyce. Nagagatpay. Kahit nakasaritam ka din di anak ta, no kaano ti plano da panagkasar. Ang urnong pa'y kano ni Winston lakay. Kurang pa'y kano nga minti urnong na. Sa bagay, hanggang saan mat amasapol abongga ti kalaysada. Ti importante, makaaladan iti papel da. Tapno maibagamot din alegal ti panagdanada. Isumat ti ibagbagak iti anak ta. Kat kuna na mata kasarita na ni Joyce. Urayan ta, no anya tinapagsaritaan dalakay. Masikugak, Winston. Agpaiso? Wan. Yes! Yahoo! Kamaudyanan na. At danton anak ta. Yes! Ay na, pinaragsak na unay iti day ta nga imbagam. Among Joyce, jak mailadawan ti kasta unay akin naragsak ko. Manipod dimteng ka iti biyag ko. Aging ka itama si kugkan. Ken nakarkaron tupay siguro, no ipas ngaymon ti anak ta. Agyaman na, Winston. Gapokan ka. Rimagsak matibiyag ko. Iti likodan ti ado arigat kan liday ang nagdaldalanak iti kalabas. Talaga siguro adata ti intuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Nalabit akas ta, Winston. Ikarik, di kan tupulos paldaangan iti sidong ko, Joyce. At iti sweldo kita abulan, bakit? Mala, idulin mo. Agyaman nak, tamaitalak mo kanyak ti sweldom. Nga oray saan tapay ang nagkalay sa Winston. Siyempre, rumbang laang asikati mangigam iti sweldok. Kan may sa, kasarlaang ti kurang kadata. Tapno ako na talaga nga agasawatan. Sa bagay, di kagdanag, tano siyak ti mangidulin iti kwarta. Mabibiit ta makaurnong. Naimpenak namin. Sa anak akas kadagiti daduma di ta agastadora. Nadlaw kumat nga rod day bakit? Iso at talaga anagasatak. Takas ken katinted ti Diyos akabin nulig ko iti biyag. Agawid akpay lang iji lugar mi, nanang. Nagpakada ka kadik ni Winston, balasang kaw? I-text kun tulatan inton madamdama, nanang. Sikat ti makaamaw balasang kaw. Ang inton ano nga iti panagsublem. Jakpayan mo, nanang. Basta i-text kun tulatan kin ni Winston. Sige. Awagan mo no i-text mo tulat tangaruden ni Winston. Wan, nanang. Agan anad kawan.
Sapay masikog ka. Una nang, di kay madanagan. Kabailak ti bagit. Winston lakay, amangan lumabalin mo ti aglon iti trabaho. Ha? Ne, apay Joyce. Pangan ano mi ti kwarta? Kasapulan ka nung amin ni nanang ko ti kwarta para iti pang tuition ti inaudi akabsat ko. Ay kat mangkisay ka pailaang iti ipadpadulin ko nga urnong ta. Ay, kwa, saan ang mabalin lakay para iti umadanin a panaganak ko day chay. Kasayam laang bakit? Saan mo mat nga ito damin? Ay saan naka-reserve day chay para iti masakbayan ti anak ta. Aglong ka laangan lakay. Ta iso ti pabulod takin ni nanang ko. Agawidak ije lugar mi inton malam, Winston. Ha? Ne, kaawawit mo lang iti napanalawas Ita, agawit ka manan? Wan, tamailiwak mat kininanang ko. Wen ang masikog ka. Saan anasaya at ti kanayo na panagbiyahem? Anya nga tano ni nanang mula ang hindi pa umayom ditoy? Saan ang mabalin tamakumikom ni nanang ko? Di ka kadiagdanag, takabaulak pa'y matiag biyahe. Okay akla ang Winston. Bakitin ni nanang, dinan kabaulan ti agbiyahe iti adayo. Iso asyaklatan ti agawid. Kuyugan kalaangan nga rod amang sarongkar kan kwa na. Saanan, syaklatan. Sayang mat ti maaldawam no aglangan ka iti trabaho. Daimbagman ta nakapasyar kayo, anak ko. Wen ata saan kayo mat ngamin makabiyahe. Iso ada kamin ti imay nanang. Ay nahaba nagapakaragsak unay, anak ko. Ket, ayan nga di asawa ni Manong Winston. Ay na, kanayon nga agawin di lugar da. Danda nilinawas nga agbiyahe. Ni, apay nga saan aya masikog? Wan, masikog nga road. Ay sus, matagtag ati sikog na no biyahe a biyahe. Ibagbagak mag. Angam ipilit na latamat ti agawid. Kunapay ni Manong mau akuyugan na. Gamdi na makayat. Sapay nagadayon sa tilugar da. Anya ka no ayang amin ti awidan na igjay. Mailaw ka no kaninanang na. Ay sus, bagaan yo ta itantan na pailaang ti panagbiyahe na nanang. Ibagayo ta urayan na pay ama ka anak santo agbiyahe. Amangan no matagtag kat aganak ka di na oras. Narigatan. Madanaganak nanang. Awan mo ni Joyce. Inawagam ka din? Wano tin exam? Wen, ang out of coverage mo ti cellphone na. Anya? Ni, apay nga tangay. Madanaganak nanang. Anya nga tano surutak lang ni Jay lugar da. Amom aya ti turturungam ijay. Kadi ka pa'y matnap-napan ijay lugar da. Agdamag-damag ak tuy jayan ananang. Ha? Ni, ada tao anak ko. Ay, amang ano ni Joyce day tananang. Mabit lang! Umayan! Ay na, agyaman akta simangpot kan Joyce. Amam ka di nagdandanagakan ka. Manong aldaw adi ka makontak. Pasensya ka, Winston. Awan nga min signal ije lugar mi. Masapol ama ibirbiro. Di ka nagbiyahiwan. Agtalinaad kan dito'y balay. Wan, Winston. Dakil nga minan ti tiyan ko. Medyo marigatan ako nga agbiyahe. Urayat latan dito'y balay ti panagpas ngay ko. Ay na, lalaki ti impas ngay mo bakit? Lalaki ti inauna nga anak ta. Nakalukluk mag nga ubing. Wan nga ron. Isumat lagayam anarigatan na anangipas ngay kankwana. Nagdakil mat ngamin. Wan nga ron, nakasalsalun at nga ubing. Ay, anya nga tano pagbalinag a Junior? Makamukalatan, Winston. Adamin kan kapangit dang. Sige, Winston Junior nga rod ti ipanagan ko. Pakiawat mo man ti cellphone ko, tadawaga.
Ha? Asin ti awagan, bakit? Awagak ni nanang ko. Ibagak ang nagpasngaya kon. Ay na, kurang daytoy. Nayunang pa'y, Joyce. Awanin nanang. Day tala ang tiigam ko ang kwarta. Lalaingam ngamin ati dumiskarte kin ni Winston. Tangiwat yun nanang. Ang mga nuad na makangagkada kayo. Laglagi pam adakkel ti porsyento ti utang ta. Ang mga numaibalod ta, nagkapoy-kapoy ka. Wanan. Ala, agawit kayon. Ta siya kung ti makaamong agdiskitar. No kasta, si kagayam ti kadenden na ti sigod nga asawa, bro. Ha? Sigod nga asawam ko na, bro. Ni, aguray ka man. Lawlawag man ti kayat mo asawan. Siya ti sigod nga asawa ni Joyce. Anya? Kayat mo asawan? Adan asawa ni Joyce? Wen, ket siya ta. At daduang anak mi. Ang, di ka madanagan. Sa anak nga imay ditoy, tapno agi skandalo. Ha? Awan mo't kit di plano kamang sublikan kwan. Kinapudno na, nabayagan ang nagsina kami. Anya? Day tatipudno, bro. Ang kita di mo unay ti agtalagkan kwan. Nang runa no maipapan iti kwarta. Isu ngamin ti may sa makagapo ti nagsinaan mi. Anya? Yaw awat ko amin na sweldo kan kwana. Imbagak nga agurnong para iti masakbayan to dagiti anak mi. Nang runayin to nagadaldan ton. Ang insugsugal na lang gayam ti kwartangin intet ko. Anya? Dahi tatipod no, bro. Diyak lang nga mo, no nagbalbaliwan. Naumaak nga minan iti kasdyang ugali na. Isu nga insin akon. Damag kong ay darumda ka no. Gaputa saan ang nakabaybayad, kadagiti nakautangan na. Nasaya at matasim mangpet kan, Joyce. Apay kasta tilangam, Winston. Kaslama kong ungat ka man. Taasino ko mati maragsakan iti inaramid mo. Winston. Apay ang naglimot ka kanyak. Apay adi mo yung pagpagaakasado kagayam. Apay! Lukluk ko naglagayam. Winston. Di ka na ginadidian mo. Nakasarita kong tisigod ng asawam. Kukwartaan naklaing gayam. Sana po no dayta. No sana po no dayta. Ayan meron ti kwarta nga ornong ko. Kun ayan ti inlon ko. Ayan na. Winston. Pakawanan na kumano nagulbutak. Sorry. Pumanaw kan dito'y balay. Kun awan pulos ti alaam akagawaam. Agraman ti anak ko. Ibatim. Winston. Pugsaten tandan nyaman a relasyon ta. Lipaten na kon, kat lipaten kamatan. Pumanaw kan dito'y balay. Kat di kanton agpakpakita pa'y. Panaw! Diyos ko, italagpon kan kati amin. Kidawag nga'y kanak ititib ka ti pakinakam. Amang sarangit ka na ito'y apandubok tibiyag ko. Sapay la ko ma. Tamalasadak da ito'y amapaspasarag ita, Diyos ko. Si Kanti makam mo kanya. Di mo ko maipalubos. Ako mapuyak. Di na kami kumabaybayan iti anak ko. Diyos ko. Nasaysaya at siguro no mga asawa ka. Iti kasta, adamat ibilang ni Tonton kas pudpud no nga inana, manong. Ay na, bay amon day ta nga asawa ading ko. Ada kayo matnganti na. Wen ang may mayatlatan no adamat asawa, manong.
Ay naading ko. Awanan iti panunot ko ti mga sawa. Tilaangan anak ko, ti priority kiti biyag ko. Sapay adda ko maiyam amok abalasang ken ka manong. Ay kat iyam amam lata, ading ko. Awan madakis na kat no bilang. No adda, di dumteng to lata. Basta siya, naragsaka kon. Ngamin, adda ti anak ko apang ibukbukak iti atensyon ken panawin ko. Umdasan day taragsak ko, ading ko. Lagip, ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag, nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip, ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan Alus, ti Solano, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko, apatsyag apakaadawan iti adal, nang runa kadag iti padak nga agay ayat. Luz Viminda ti sibubukal anagan ko, ngam kidawak nga awagan nak kumalatan iti Luz. May saak a single mom. Gapu iti kinarigat ti biyag, nagabrudak kat inbatik iti poder dagiti dadakkal ko ti anak ko. Rugyak man ti agsalaysay idi nagbakasyonak dito'y Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak. Mami, iso ni Jerry, kaadalak. Jerry, iso ni Mami. Hello, Auntie Luz. Kamodyanan na. Namammo kang nakita kayo matlangan. Nakapimpintas kayo gayam iti personal. Pilyo kamot nga ubingan niya. Maala nakpailaan mo't abulaan. Saan kaya bulbulaan, Auntie? Pudno ti ibagbagak. Iso gaya man nakapimpintas mo't ni Glyza. Ngamin, imala ka na kayo. Anya? Siyempre mata, Jerry. Like mother, like daughter nga rod. Sana ya. Wana, husto kay ti day Glyza. Ala, husto daytan, apanang paspasablog yu kanya. Umay kayo kit din, tag merienda tayo pa'y. Ituloy tayo to iya kusina, ti ag-in istorya. Wow! Day tagat yor oraya kanti. Ang ririring aminan na iti alagak. Anya? Ala. Mapantay yung arodo ni di kusina. Glyza, asino ti kinasarsarita mi ti cellphone mo, idirabi eh. Nagpatpat nagkayon sa mo ta nagsarsaritan. Huwag nga rod, Mami. Naimasang mi mat ngamin tinagistorya. Asino nga min day jay aya? Kasla, nagadu kayo mo't nga agsasao. Facebook friends ko, Mami. Group call day jay. Iso ti awagan day iti samahan ng mga Biskayano. Anya? Ay sos, amangan mo't na makadisturbo day ta, iti panagadal mo anak ko. Saan, Mami? Matultulungan dakpay kit di ka dagiti projects ko, ah. Kinapudno na. Ni Jerry tinangisali kanyang iti dayjay a group. Ay, kita amangan mo't no, dagiti grupo ti scammer. Ay, saan ka unay ngagtaltalag anak ko? Nang runa kat saan mo mo't idang am mo? Wen ka di, Mami. Awan ti rumbang apagdanagan niyo. Ipasigurado ka na kayo anasisingpat dagi jay. Ken maysa, adamat ni Jerry. Amok adi na ipalubos alok kondak dagi jay at tao. Mas daawak laeng ken ka anak ko. Ano ti pagsidaawan niyo, Mami? Apay,
Amamom ka di una yun, day at Jerry. Takas taunay mo, ti pa nagtalak mo kan kwa na. Wen, mami. Amamong ko ni Jerry. Manipod dapan na. Nga aginggay ti ulo na. Anya? Wen, mami. Bayan nyo. Ibagak kan kwa na takanayunan na ti umay dito'y balay. Kabayatan anak kabakasyon kayo. Iti kasta, makaistorya kan maam-am mo yung mat iti husto ni Jerry. Kaya't mo asawan, ulila ka na demang baro. Wananti. Awan mat namnama karagiti kakabagyan may iji probinsya. Iso ang nagdesisyon lang ng pasyudad. Tapno umay ko birugan tigasat ko dito eh. Kaya't kung amin ti makaturpos iti panagadal ko. Isa nag-working student tak. Adumot din ati sinerek ko a part-time job. Tapno adalayang pagbayad ko iti tuition kan daduma pa ka sa pulak. Ay katawan ha. Anos kan gagatlaang met ka ti kasapulan. Tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag. Agadal ka anaimbag. Iti kasta makagraduar ka baro. Wananti. Uray kasano pa iti kinarigat ti biyag. Talagang ikarigatak ti agadal. Iti kasta makaturpusak. Wala. Awan to ti sabali ang mairanod iti dayta. No di sikal motlaeng amis mo. Bayam, tano addan to nawadwad ang maipawid ko kan ni Glyza. Ibagak ta ibingayan na kantumet. Uray, sang kabasit laeng. Isupay ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Ay, sana nanti. Nakababayin mo't Amok matirigat yo iti abroad. May naynayo nakpay kedingek kanyo iti allowance. Sana nanti. No para kanyak, awan parikot iti dayta, barok. Basta lakit di adda ay kamantidak. Malaksid awan at talaga, awan mo't. Umadar ni man gaya man, ti panagsublime dyan. Abroad, anak ko. Ay, awan nga ron tatang. Nagbiit ti aldaw. Wen nga ron, Kas naawan pa yung makabulan manipod na gawid ka. Wen nga ron tatang. Ay ket at atidugam ton ati ipakadam a bakasyon mauhinton sumaron nga agawid ka. Wen tuman nga agpaiso tatang, tani. Adayumot kurang ti makabulan na bakasyon kon. Nakunamon, anak ko. Ay kat, anusan nyo manen tani, ibatik manen ti anak ko kada kayo kan ni nanang, tang. Awan parikot, iti dayta. Rebeng na lang ba't nga agnaid kada kami, gaputa apo kumikat nga ron ni Glyza. Kanayon yun to kuma palagipan tatang. Nang runa iti grupo ang nakisalyan na. Ang mga maibarkada dan tuki de. Di yu ko maunay palubusan arumrumwar nang runa iti rabi eh. Uy, awan rumbeng pagdanagam iti anak mo, Los. Nanakam ni Glyza. Patsik, asanto nga garamit iti saan anasaya at jay apo ko. Naimpag nga oras mo, Auntie Luz. Si kamot gayam, Jerry. Oh, nakapasyar ka mat. Ay, umunod ka pa ya, baro. Agyaman na kante. Hala, umay ka. Agtugaw ka. Agyaman na kamanin, Auntie. Ay, mabit lang taayabak ni Glyza. Ada ngamin iti silid na ka. Kwa, saanan? Kinapudno na sika ti gagarak. Ha? Siyak ti gagaram ko na, Jerry? Wan? Ni. Iti anyaga po. Kahit ko asawan, ada ka di ibagam kanya? Tapay ako na masyak, ti gagaram? Naibaga nga ni Glyza. Nga agsublika ni Jay Hong Kong iti mabiit. Awen nga rod. Kasla kaano laeng ang nagawid ak. Ang amita, nalpasan ti makabulan na bakasyon ko. Kailiw kan tulakit di. Nang runo ti kastoy panagsarsarita ta. Kastamat ten, nagiti ipaspasangom amakmakan tunggal umayak dito balayo. Ha? Sapay ko ma. Tagtuloy lat ti kastoy alinlangan ta.
Uray agsubli ka na di abroad. Oh, Jerry! Anda ka matgayam? Ay, nasayaat mo. Tarimwar kamot lang iti silid mo, anak ko. Wala, agsarsarita kayo pa ilaan ka ni Jerry, wen? Mapanak pa iti kusina. Ang mga numaksat tilot-luto. Sige, Mami. Barok, panawan kayo pa dito'y salas, wen? Sige, auntie. Oh, nakapasyar ka man. Ada ka di manan iyawis mo. Awan, Glyza. Imayak lang pimasyar. Awagan man kat diti tropa. Tagi-istorya tayo. Ay, naku. Pasado alas 5 gaya man iti agsapa. Ay, naku. Bumangon ako na. Iti kasta makaluto ak anasapa. Sigurado, masapa man ti amo kasumrek iti opisina. Ay, naku. Ada message ko. Basaog man pa. Lemot Jerry. Good morning, Luz. Naglukon da ito nga ubing. Bir-bir nga sanak mo latan. Uy, no? Nalipatan na laeng. Akinabilan iti auntie. Replyak man. Oh, good morning to Barok. Nasa pakamat anak kariing. Aday ta. Naisen kon. Ay, mapana ko ni Jay kusina. Nag-reply mo ta dagos. When ag-review up ngamin habang agkap-kape si Kangay. Madamdaman ton a replyak da ito eh. Agtrabaho akpay. Narigatan, amangan no agunget ti amok no maladawak nagluto. Nakapagsarita kayo kadain ka ni Mami, apaw? Wen, Lolo? Kahit kumusta mo't ngay ka no, Jay Inam? Kumusta ti kasasaad na ijay Hong Kong? Okay ka no lang, mat, Lolo. Ado ka numanan tinaorno nga intod ti amo na. Ipawit nanto ka numanan intod day off na. Ay na, nagsayatan ngay no kasta. Imbaglangan ata nasingpat tinatumpungan na nga amaw. Wen nga rod, Lolo? Isasi ka apaw, igaid mo ti agadal, wine. Iti kasta, makaturpos ka. Tapnuwadan tumad pakakit-kitaan jay inam iti rigrigat, kanun sakripisyo na ijay abroad. Wen ka di, Lolo. Danag yun aya. Talaga mat nga igagaid ko ti agadal. Kas makita yumat, nangangato dagiti grado. Wan mat kendi Ala, itultuloy mo nga ron kumaday ta, aging nga agturpos ka, wine. Wen ka di, Lolo. Don't worry. Oh, hello, Jerry. Nakaawag ka man. Wana, tadi mo mat-reply ang nagti-message ko ken ka. Ay, kwa. Ay, pasensyakan, Barukwan. Medyo busy ak ngamin. Ado ti matrabaho ita dito'y balay ti amo. Ada ngamin bisita da. Iso anas kan nga asikaswa kida. Makumikom ka lang nga tangag paiso iti trabaho mo, no? Likliklikan na. Ni, iti anya kumangay agapuan liklikan ka. Los, podno ti bagbagak. Agayatak ken ka. Patyan na kumamoy. Tsak nga rodan amo no niya ti aramidan. Ngamin, siga ka na yung tilinahon ti panunod ko. Jerry, kataw-tawo namlaang ti anak ko. Iso nga, arig na kat anak ka matan. Mangbiro ka langan iti sabali a babae, apangibaw ingam iti ayat mo. Tai, kataw-tawo nam, ta iso ti maibagay kan ka. Sana kas kanyak, abakbakitanan. Tsak to aramidan da ita.
Gaputas si kalang ti babae na nakariknaki ti kastoy, Luz. Jerry, Sa anak mat kat di nga gapapura, amo ka masusuro nagtumot lang nga ayaten. Kat urayag na ita akan ito. Jak to mauma amang ibagbaga itinapudno apan nagayat ko ken ka, Luz. Jerry. Naranyag ti rupam ita, Jerry. Madlaw naragsak ka. Ha? Ay, siyempre amom ka din o apay? Amokon. Kasangay mo ita, saan ka di? Wen, kem saan lang nga ita? Anya pa'y. Pugtom Ibagamon di na kun pagpanunutan pa'y. Inaklon na kung ti babae asab sa bungag. Oh? Ay, congrats ang aron. Kamaudyanan na, adan girlfriend mo. Wen, Glyza, kastao na yaragsak ko. Ngamin, iti mismo pa kasangay ko ti panangaklon na kanyak. Wow! Sana all. Yam among tumamat kanyak ti girlfriend mo? Ha? Wana, yam amok to kan ka, Glyza. Hello, babe. Naawat mo ka din timpawid kong allowance mo? Well, babe, kat agyaman na ka. Awanan yaman na, babe. Amumet, ngay ayaten ka unay-unay. Kat ikarik nga aramidog amin akabailak. Tapno matulungan ka iti panagadal mo. Mababainak nga rodan kan ka, babe. Sikamot amin ang timang mangtad iti allowance ko. Agraman abang ti boarding house ko. Ay na, di mo panunutan dayta, babe. No adalakit di, ay kat mangtadak kunakmanan. Malaksid no awan talaga, di awan mo ti maitid ko. Bana kapag yamyaman ako unay, babe. Ngamin, ibing-bingayan lakmot latta iti birok mo dita abroad. Inton sumarununton, tikid-kid dawam a motor, wan. Nangipaw itak mo't ngamin, iti balay, iti igatang da kadagiti masapsapul da. Ken nang tudak mo't ay, iti allowance ni Glyza. Wan, babe. Awan pa rin ko titi dayta. Urayak latan no kaano ang makaipaw it ka iti igatang ko iti motor ko. Wan, di ka agdanag. Ta, yurnungak dayta a motor. Itapay lang, nalausan ti panagyaman ko ken Carlos. Agyaman na kitipan nakaawat nga ipapaay mo. Masapol ko ngamin unay ti motor. Usarek nga deliver. Isubay mo't ati matgadak para iti allowance ko. Wen ka di. Awan parikot iti dayta kunaklang aruden, Cherry. Basta para ken ka, go! Aldawen nga awan na awat ko at text kan chat manipod ka ni Jerry. Hanggang maapay nga ta. Awagak ti messenger na nga. Tsak maawagan. Saan nga reply ka dagiti chat kan text ko? Kanayon mo't anak ka offline. Damagag kumakiniglay sa angam. Sanan. Ang mga numakadlaw tupay kit diti anak ko. Ay, urayag latan nga agchat. Amangan numakumikum laang iti pagadalan. Wano, kadagiti part-time job na. Hello, babe! Apay ngay talang nga sungbatam ti awag ko. Di mo replyan dagiti text kan chat ko ken ka. Apay, adda ka di parikot? Kwamin, Luz. Ibagam tapno tsak agpugpug to. Amom ka di madamdanagan na kunay ken ka. Kunaklakit din noan niya tinapasamak mo. Luz. Apay, ada ka di parikot. Ibagam, bareng makatulong hak.
Kuha nga min. Jay, kuha. Anya dayta. Ibagam Ita ka dipay nga agbain ka. Oh, come on. Ibagamon, babe. Nakasagana ak adumngeg. Pakawanan na ko, ma. Ha? Ne, pakawanan kay ti anya, Jerry. Pakawanan na. Saan lang si kati girlfriend ko? Anya? Ada pa yung girlfriend ko dito Pilipinas. Kat jak makadiskarte amang sungbat ka iti awag mo. Gaputag kadwa kami ti sumagmamanungal daw. Anya? Ang di kagdanag. Tas saan ka matasinaan? Ituloy talat ta ti relasyon ta. Ngamin, ipatpatid ka ta. Dua kayo nga ipatpatid ko. Dua kayo nga ay ayatag, Luz. Anya? Anya nga, iti ko na ti anak tabakay. Makaawit ka di matlaang ito ng graduation ni Glyza. Ay na, saan ka nupay anak kapakada iti amo na lakay? Ay sus, sayang ba't ano di na matindaran ti graduation ti anak ta? Bareng luadan to ka numayra na seminar ti amo na. Tapno makabakasyon mat iti uray duwalaang alawas. Kasta ti kunara. Wan lakay. Ay kahit sapay ko mga ron at kasta bakay. Wan na ako malakay. Sapay ko mata makabakasyon matlaang. Oray ag sublinto matla adagos. Kalpasan ti graduation ni Glyza. Ay na, kasla ka ano lang dahil di pagsinsinublatan ta nga awiran ni Glyza. Ita balasang ang... Aggraduar pa yan iti kolehyo ko na maalakay. Wan garud bakay. Ay na, talaga nagbiit ti panawan. Nagsakit, Jerry. Nagsakit, tinaramit mo kanyak. Sorry, Luz. Sorry talaga. Inanano sakti sakit. Uray amok nga dan sa bali ang girlfriend mo. Pinaupawitan ka lata. Tinultulungan ka aging gaanadanon ti graduation mo. Siyak tinaggasgasto si ti amin. Manipod selebrasyon, kas gift kan graduation cake, siyak amin. Gaputain ka rin nga ikan na kiti oras, kalpasan ti graduation mo. In ka rin nagsarita ta. Gamawan mo't na uray ko, gaputa mas inununam mo ti girlfriend mo. Apay, Jerry. Apay, pinangnamnaman na. Gapu ka dito ubing da dya, Gemma, ngam iti siyak. Gapu ka dita maitid na tinainlasagan aragsak adyak maipaaiken ka? Kasta ka dilaang kalakati manglipat kanyak? Ha, Jerry? Luz, sorry. Sapay ko mata mapakawanak. Ikarik. Manipo dita. Ikarigatan kan kaniti oras. Promise. Apama na makasubli ka ijahong ko. Kanayo nagtun ti umawag. Ag-text. Kan agchat kan ka. Sorry ka din, babe. Sorry. Adagayam message request ko. Ay, kita man. Ha? Gemma Sarmiento man. The girlfriend ni Jerry dito basaag man ti message na. Ang Jack i-accept. Hello, Auntie Luz. Pangaasim,
talikli kamon tinobyok. Putdem kuman ti anyaman a relasyon nyo. Ngamin, saan na ka nga ay ayatan ni Jerry? Usaren nakalaeng para kadagiti na immaterialan a kasapulan na. Isu apang nga asim talipatemon ni Jerry. Unay na. Nagsakit. Anyamay nga rod. Basol ko matlaang. Ngamin, hintad ko amin nakasapulan na. Uwen, basol ko ti amin. Basol ko matlaang. Iso ama saksakita nakita. Oh, Jerry. Nakaawag ka mat. Ada ka di manen kasapulam? Ada ka di manen ikarim? Adi mo mat kabailan atong palan? Luz, sorry. Pakawanan na. Pakawanan manen? Makauma? Sorry, put din tanti relasyon ta. Namon nga minan ni Gemma ti may papan kadata. Tiyak kabala na mapukaw ni Gemma iti biyag ko. Isa pasensyakan no sikati sakripisyo. Agyaman na karag ti amin na tulong mo kanya. Kat kidawag alipatan na kon. Awanan ka itibain. Kalpasan dagiti sakripisyo para ken ka. Kastoy lang ti aramidom kanya. Mananggun daway ka, Jerry! Sorry, Luz. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawan na. Kidawag nga agtalinad kumaalimad ti may papan kadata. Nangruna ka ni Glyza. Oray na rigat. Ikarikatan kalipatan. Kaya't sapay ko mata kasta kamot kanya, Luz. Talaga alipatan kan, Jerry! Mananggun daway ka! Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangan. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Vilma ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, narigat ti adda a kasasaad may ti biyag isu a nagabrodak. No maminsan damdamagak iti bagik no aginggat kaano pay nga ta ti kabaelak nga isakripisyo para iti pamilyak. Aginggat kaano akpay nga ta ang makidaksang gasat. No iti tunggal pan nakidaksang gasat wano ilalaban ko iti biyag ket kaslakarkaro akmet amasaksakitan. Miss F, sublian taman ti tawen 2017. Dandanin malpas ti kontratak idi ijay Saudi. Kastoy man dagiti pasama. Agan-anos ka pailaan dita alakay. Sana bale, tadandani mo ten malpas ti kontratak dito'y Saudi. Agawid akon iti mabiit. Un ka di. Awan rumbo nga pagtanagam. Tatalaga mo't anaano sakba kay. Ah? Un matkit di Banag apagyamyamanak mo't unay iti Diyos. Ngamin, inikanak iti asawa anaanos. Nagagat kan man nakaawat. Apo? Oo na yun dahi tapan ng itayaw mo kanyang bakay. Siyempre mat Ure asino mat nga asawa. Talaga nga idayaw nakikaskan ka, Gerald. Agpatatalaan mo tanaanos. Nagagad kin man nakaawat ang asawa bakay. Oo, di quits na lang lakay. Ha?
Una. Mala, maliwantan tumanan di agsarita inton bigat bagay. Maturo ka ka, tamasapak pa yung mapanagtrabaho inton bigat. Sige nga rod lakay. Maturog kan, tagsagan akmeten ang mapanagtrabaho. Sige bagay, agan nanad ka dita. I love you. Wan, agan anad ka mat dita lakay. I love you too. Bye. Hey! Salagay! Hey! Hey! Ay, Jaguar! Ay, salagay! Ay! Naimbag nga orasyon, nanang. Day si kamat gayam ti tataulan ti aso. Kunaklakit din no asino. Maladumanon ka ah. Agyaman ak, nanang. Nagtungaw ka anak ko. Kaya't mo ti agkape ta itimplaan ka. Saan na, nanang? Di magasak labit, umay ko man ibilin, nagitapu ko yaw. Apay, sa dino ti papanam ay Gerald. Agbuhos kami ngamin ita, iti pagtrap-trabahuak. Amangan no, ag-overtime kami. Kat marabyanak nga gawid, nanang. Kaduan nyo pa'y kumadag iti ubing iti balay, intun malayam. Ay katun day talaga manak ko. Awan parikot iti dayta. Siya kun ti makaam mo kadag iti apo ko kanak ko. Pagyaman ak, nanang. Adamat kit di mabalin ang mailuto i Jeref. Ta nagparingkiyak mo iti dikalman. Da kayon timang kita, noon niya ti iluto yaw. Wen, awan rumba nga pagtanagam. Siya kun ti makaam mo nga agluto iti pangrabyanda. O sige, nanang. Kit ulitek man ang tagyaman, ha. Sana balit, agawid ak matadagos kalpasan ti trabaho, mi. Wen, di mo pa kadanagan dagiti anak mo. Ta siya kun ti makaam mo kadakwada. Agan anad ka iti trabaho, manak ko. Uy, nanang. Hello, lakay. Narubuatan ka din dagiti ubing. Kung bagay, naitulot ko pa itan ay yung pagadalan. Mapanak mo din iti trabaho. Anya nga iti inlutom abinalon da, lakay. Frozen foods manan Isumat nga minti kayat da. Okay lang ang matkit di, basta saan aka na yun. Inton maminsan, pag sidaang mat ida itinatang. Ay na, amumutun dagiti anak mo. Sanda kayat ti mangan no natin ti sida. Kay kayat tapay taglabay ti gatas uno maylo ngam ti agsida itinatang. Pilitam nga min ida Di mo itulok adida agsida itinatang, lakay. Bayam, tapag sida agto ida itinatang inton bigat bakay. Wen oray saan nga min apuro natang tapno kayat na. Lao kamit laang iti karne, wano sida. Uy, bakit? Mangluto akto iti sinigang tayo ti balunan da. Wen lakay, mayat matlaang no agsabaw damat. Saan apuro prito? Sige nga rutan, anay. Masitega ko niti trabaho. Hawagan kan tumanan inton malam. Wan, sige nga rudan, agan anad ka dita, ha? Wen, di nakpakatanagan. Takanayo nakagan anad para kada kayo kadagitan nakta. O sige, depoy kong daytoy. I love you. Sige lakay. I love you too. Bye. Silsaw! Silsaw! Apay ka, day. Ay, ni Gerald, intaray da ka no iti ospital. Ha? Anya? Apay ka lang. Ano ti anak na bagay? Ay, ka mula kay. Basta ti kuna ni Roger, natinag ka no iti pagtrab-trabahuan da. Kat intaray da ni iti ospital. Ay, kat agrubat kan ata mapantan iti ospital. Wala kay. Da kayo pa lang nga ti makaamo kadagiti anak ko, nanang. Sige, katagyaman ako, nay. Bye. Nay, apa yan din ma? Agsangit kamutan. Pangasim. Tulungan na ko mga pakada-kada, madam. Ha? Wano saan, si kanti mangipakada kanya. Total, si kamat tinangayap kanya nagtrabaho kada kwada. Ni, aguray ka man, friend. Saan ka amawatan? Na-aksidente ka no ti asawa kiti pagtrab-trabahuan na. Anya? Intaray na ka no iti ospital. Delikado ka no ti kasasad na. Hala. Diyan ko no raya na malpas ti kontrata. Naskan nga agawid akon.
Iso apang nga asim tatulungan na kamakisarita kadagiti amot na, friend. Sige. Urayan tangarod asumangpet da, madam. Di ka madanagan takuyugan ka nga agpakada kadakwada apaman asumangpet da. Diyos ko. Atoyak kasi papakumbaba dumawat iti kaasim. Ispalam ko mati asawa iti mabalin apakay sagmakan na. Amumay tababasit pa'y dagiti anak mi. Isa pang nga asim ka diya. Tadi mo pa'y alalaan ti asawa. Jak lakit di ka ba ilan lumapukaw ko di asawa. Kitawag tinaan-anayapan narambay mo ka na kami. Diyos ko. Di mo ko mabaybayan di asawa. Pangasim, Diyos ko. Nakakasimad niya sa waktat. Ay, huwag nga rog balasan ko. Kasano kami lang no? No. Saan? Di ka ko magpanunot iti negatibo balasan ko. Patseg, aging bagpay ni Gerald. Ada si ti Diyos anak ko. Iso amamati asaan na abaybay ang asawa. Malalala, husto na ita na panagsangsagit mo, anak ko. Di mo unay tagladingit. Masapol nga ipakita manatibker ka. Di ka kumagpaabak, itiliday ang marikrik na. Si Bibian pa'y tasawa mo. So, di ka kumamapukawan, itinamlama. Pilma. Patsek ang lumablaban ni Gerald. Iso nga orayin tayo, aging gaamandan iti po o tasawam. Ituloy tayo latati kumarara. Amaw kasumpatan tumutlaang ti Diyos, nagitikid daw tayo kinkwala. Basta lakit din napasnag tayo, ako mararag anak ko. Orayin din ti doktor, ti desisyon tabakit. Ay, Celso lakay. Nakasalitak mo ito ni Vilma. Kat kunana nga adda ka data ti desisyon. Ngam lumabalin ka no. Kat padasan tayo latang ipa-opera ni Gerald. Man uti makalasat iti operasyon ti ulo lakay. Heso apanag ko na. Kat uray saan tayon nga ipa-opera. Amangan nga minno di na mailasat. Kat at-adda amapukaw tati kakaisun ang anak ta. Ay, Sabel. Iyawit tayo lahangan ijay balay. Tani, dakalan ti bayadan tayo dito ospital. Nakasarita kun ti Dr. Celso. Impudno na ti kasasaad ni Gerald. Saan basta-basta mailasat ti anak ta ti operasyon. Kit kasano? Iyawid tayong arudan, anak ta. Kapilitan na kastalakay. Iyawid tayon ijay balay. Tada tayon ti mga iwan kan kuana. Ay, kinapudno na. Danda ni makabulan mimot iji ospital, friend. Saan mat ngamin nga manugot da katugangak ang maopera ko mati asawak. Iso nga inyawid min adito'y balay. Kat, kumusta mo ti asawam, friend? Dahito komatos. Nakaidalatan anak ko oxygen. Pagsisinublatan mi abang bantayan. Ay, apay ngay mat, asan ngayon manugot da katugangam amang ipa-opera kanila kay mo, friend? Delikado ka no, friend.
Ngamin, manmano ka no ti makalasat, no maopera iti utak. Sa bagay matkit di No kumata na sigod, mabalin siguro. Nagdakkel ngamin agatad ti magastos no bilang. Kan masapol nga ijay syudad ti pakaoperaan na. Day talaang agpaiso friend. Saan basta ti magastos? Ay, wan nga rod friend. Iso nga inyawid min Masapol na pa'y kumati ag therapy. Iso na lang ang tawan mo't aramatan mi. Iso ada kami latan ti agsisinublat amang mas masahe kan kwa na. Bay friend, kanayon kayo nga inayon iti kararag ko. Agyaman ak friend. Kunada ang milagro ang may lasat na pay. Ngamang namnama aklat na. Makarecover tumatla ang ti asawak friend. Di ka maawanan iti namnama friend. Amok asaan da kayo abay-bay anti Diyos. Aywan, isend mo tuman gayam kanyak ti Gcash account mo. Ada basit itad ko atulong. Isupay agastusan nyo, friend. Ay na, agyaman ako na friend. Kaasimot di manugang tabakay. Pimarbangon man na bimangon tapno agluto iti lako na adikit kin sidaan iti pagadalan. Ay, wan nga rod lakay. Ang amanyangay nga rod. Talaga akas tatibya. Naimbagkit di at dapay ti kantin apagberberukan na iti inaldaw. No awan laeng, nakarkaron amarigatan amang isakad iti pagbiagda. Uwin mitgit di No may papaniti kwarta. Saan tamot ida matulungan, tawan mo't trabaho ta. Kailangan mo't basit a pensyon ta tinamlamaan ta iti binulan. Kan may sa bakit kan lakaitan. Iso ang mamatiak ang maawatan data ni Vilma. Uwin mitgit di bakit? Tulungan talatan ang mga sikaso kini Gerald. Iti kasta, saan nga isupay nga aramiden na inton ag-awid, manipod iti pagadalan. Uwin day talangin ti may tulong ta kadakwada. Ti mga sikaso kini Gerald, kastamot ten kalagi ti apu ko ta. Ay na, agyaman ako unay Diyos ko. Naibos man ang dagiti lakop ita. Oray kaskasano, adamot basit ganan siya. Adamanan igatang ko kadagiti masapsapol ijay balay. Kastamatan iti agas ni Gerald. Tinasayahan. Idulin kong dagito Iti kasta, makaawid akmat anasapa. May mga oras mo, Vilma. Naibusan tila ako mamerenda. Ayun, sir. Naibusan. Enton bigat tumanan. Okay. Sige. Agsubliak to lang arudan enton bigat. Sige, sir. Ungayam. Anya day jay, sir. Among Vilma, ubing ka pa ititawan mo at 35. Ha? Patya ka makabirok ka pa iti lalaki ang mga yat ken mangilalakin ka. Anya? Di mon parigatan pa iti pagim iti maysa ako matos. Ha? Arig nakit na tayo ng asawa, iti kasya kasasarad. Isono siyak ti siga. Panawa kon, katagbiro kaklangin iti sabani. Jay lalaki o makaitad kanyak iti nanam ayabiyag. Kasjay. Bastos ka. Ha? Tapno ibagakan ka. Awan karbangam amang ibaga iti kasta kanyak, sir. Kan maysa, kabailak abyagan ti bagik, agraman ti pamilyak, babaan iti bukod ko a diskarte. Ay, Vilma. Iso apang nga asing tarumar kayon dito'y presto. Pumanaw kayon, kat saan kayon nga pakpakita pa'y. Panaw! Ay, pasensya ka lakay. Medyo naladawak ang nagawid. Impaibos ko pa'y ngamin dagiti lako. Naimbaglaangan. Tada ni tatang kininanang amang bambantay kan ka. No kas di nga adaak ije pagadalan. No awan dalaang. Jak amon no anya ti pamayak.
Diyos ko, at tuyak manan asi papakumbaba nga agkit daw ititulong kan kaasim. Pagimbagam ka din ati asawa. Isublim ka di iti normal ti kasasaad na. Tapno adda katulungak amang isakad iti pagbiag mi. Pangaasim ka di, Apo. Bakit? Apay ka di lakay. No bilang nga tata imanugot ta nga ipaopera ni Gerald. At nga ta posibilidad na anagimbagan ti anak ta. Dahi tatidyak masumbatan lakay. Ang panagkunak, no bilang ta na opera ti anak ta. Dalabit nga awanan ang makitkita ta. Ha? Ti doktoran a mismo tinangipa ka. Aman mano ti makailasat iti operasyon iti utak. Iso ang nagdwa-dwa. Jakmut kayat nga isakripisyo ti anak ta, lakay. Una, iti kasta kasasaad na ita. Kaslamit langin na tayo ti anak ta baka. Saan? Mamati ak nga ag-recover tumut laang ti anak ta, Celso. Sabel, Basta di tayo umibot iti Diyos. Amok adi na baybay anti anak ta, lakay.